like video ini, komen, dan sudah pasti jangan lupa subscribe. Ndak ngaroti den dek ang lai, Jonan. Dek apo lai, ha? Lah bapo kali ang tatangkok poi dengan batino lain di sampiang ang di oto tu doh? Ndak, den. Den tu maleh den, ah. Ndak ado doh jo ang. Ih, jan nak baduto juo ang lai. Lah ojok nampak dek kawan den nyo ang mambaok batino tu di oto ang tu ka lakang basakolah baduo dengan Faiz. Bilo den poi ka situ tu? Cubolah kau tanyo ka kawan kau tu lang. Samangaik nuduah jo nyo. Antah bilo den ka situ tu. Ih, jan nak baduto juo ang kek den lai. Yo dak tolok dek den kok ka condoko jo ang taruih doh. Yo tu apo nan ndak dek kau lai nyo? Ndak ado doh jo ang. Antah kau kan picayo lo ko ka urang lo pado kan den. Kok ndak dapek akal den lo. Yo ang tu doh macam tu dari dulu, Jonan. Apo den kan picayo kek ang, ang tu yo jongkek. Kan picayo lo ko ka urang pado kan den, putuih jo lah. Sajoleh urang tu nan ndak awak bacakak macam ko. Padongan lo urang tu. Apo nak kanai bo dinyo? Yo ang tu mode itu. Ndak tolok dek den tu kok ka condoko jo ang taruih doh. Den juo nan ka mangalah taruih. Itu sarah kau lah poniang den. Siapo lo nan lah ma-WA ang tu? Sadang manelpon dapek lo ang chat jo batino lain. Yo ndak setek otak. Halo, Pi. Iya, Mi. Udah makan, Pipi? Alah, tadi siap bali nasi. Kok ndak bilang Pipi sama Mimi? Yo, tadi lapa bana tu makan si Pupu lagi. Soal itu. Pulang makan, Lek. Eh, nanti lah lagi ya, pas makan sore. Ndak mau. Nanti sakit, Mimi. Siapa yang mau nyakitin Pipi lagi? Ya, Pipi tuh. Makan aja lupa sama orang, apalagi besok yang lain-lainnya. Ndak lah, masa Pipi lupa sama istri Pipi? Ih, Pipi tuh gitu. Kok Pipi? Itu apa lagi? Suamiku bilang. Suamiku bilang. Ya, yang benar lah. Gimana caranya? Suamiku bilang. Suami. Nanti terdengar sama jomblo lalu, pasti cemburu dia sama kita mah. Kok gitu, Pi? Ya, kalau jomblo tuh busuk hatinya. Panggil suami lagi, Mi. Suami. Baa dek banyak bana cowok yang ma-DM kamu ko, Dona? Itu baa lai, kan aku iyoan doh mah. Yo, walau dak kamu iyoan bana. Itu baa aku ndaknyo lai. Baranti aku main sosial media muah lai. Yo, barantilah. Jadi, tapi kamu akui lo sado sosial media kamu. Kamu cuma buliah chat samo aku se taruih. Nio kama, samo sia, kamu harus kaban aku taruih. Kan aku dak ado manga-manga doh mah. Aku kan ado manga-manga mah, Jonan. Yo, aku mode ko tu dek sayang ka kamu, malah tau dek kamu. Kalau lah dak sayang, aku lapeh se kamu nyo mah. Manga emangnyo, kok jangak lo urang yo lah. Kok urang dak manga-manga, berang lo. Mode tu mah kamu kalau disabuik, bantuak urang tertekan se langsuang. Eh, dak ngarati aku lai doh. Yo, nan ngarati kan paja-paja nan ma-DM kamu tu nyo mah. Tasarah kamu lah. Yo, ka tasarah nyo lai mah. Nyo lah banyak nan perhatian nan lain tu yo. Oh, lah bakalabiahan bana kamu nampak dek aku mah. Dari tadi aku saba-saban lai. Saba bajadi-jadi kamu nampak dek aku. Iyo kan, tapi harusnyo kamu basyukur nah, sabanyak tu urang man-DM, dak ado aku baleh surang e doh. Kok urang nan banyak man-chat awak diberangan e. Ka urang tu lah kamu berang, kok ka aku se nan talok dek kamu. Jonan, ada bisa kamu nganterin aku? Kama? Ferdi ngajak aku pergi nonton ya. Kalian juga lah kamu ikut nonton, biar rame-rame kita. Batigo. Iya. Serius? Maksudnya? Yo, kamu pikir lah, kamu nio nonton jo mantan kamu atau kamu suruah aku mantan kamu? Sementara kamu tahu kan baa perasaan aku sama kamu? Indah. Iya, iya, harusnya kamu tahu dong perasaan aku. Baa aku selama ko sama kamu. Dari perhatian aku ka kamu, saat kamu butuh aku ado. Saat kamu sedih, aku urang yang selalu paling pertamo mananyo kamu dek ah. Yo kan aku pikirnyo awak bakawan. Dona, cowok sama cewek tuh nggak bisa kalau cuma teman aja doh. Terus gimana lagi? Talok dek kamu ngecek ka aku, minta antan kamu sobok samo mantan kamu. Yo, maaf. Maaf. Setelah kamu perlakukan aku kayak supir, yang cuma kamu cari pas kamu butuh se, sementara kamu ndak punya perasaan apa-apa sama aku gitu. Bisa kamu ndak ko? Eh, iyo, kok pai lah kamu deh, mah. Ndak paralu lah doh. Manga mantan kamu nelpon kamu patang? Bilo? Jujur. Indak ado doh, jaleh nomor urang sibuk dek manelpon ama patang. Berarti emang iyo kan nomor kamu sibuk? Yo, tapi kan ama yang manelpon. Siap ama manelpon? Tu nelpon sia kamu lai? Ndak ado doh. Yakin? Tu sia ka aku telpon lai? Sayang, jujur se lah. Kalau kamu jujur, aku ndak berang. Yo, apo yang ka dijujuran, emang ndak ado kok. Ndak berang gai aku doh. Indak ado doh, sia lo yang ka aku telpon lai, sumpah ha. Ndak ado, serius ha. Kamu jujur se lah. Aku janji ndak akan berang doh. Iyo, Cynthia yang nelpon patang. Iyo, lah datak se ati aku dari tadi. Aku pulo nan kamu duto-duto. Tapi kamu ndak ka berang cek kamu tadi doh. Manelpon-nelpon cewek lain karajo kamu di belakang aku. Ya, tapi kamu ndak berang cek kamu. Iyo, aku ndak ka berang doh. Ya. Ndak akan aku berang-berang. Kok ka situ lo painyo? Pai bana lah kamu jo pacar. Pandai lo basumpah-sumpah tadi lah. Ya, aku kamu je dak aku je. Halo, Yang, di ma kamu? Di rumah. Alah, Lah dek a lo ko lah marunguik lo liak. Kamu pikia se lah surang. Yo, ma bisa urang tahu kalau ndak kamu sabuikan dek a? Yo, antahlah. Apo sih? Nyo jadi pai ndak ko? Pai se lah kamu jo pacar yang fotonyo kamu komen sabanta ko. Astaga, Yang. Marion Jola cemburu lo kamu. Amuah bana aku keceknyo dak jo kamu hanyo ka aku doh. Yo, itu masalah e doh. Apo masalah e? Yo, kamu mau ngomen foto cewek lain. Ya Allah. Artis lo, Yang, artis. Dak jo peduli nyo jo aku komen atau indak doh. Indak buliah doh. Kabek bana lah aku, Lela. Kamu milik aku seorang. Harus model tu doh, nah. Iyolah, sorry lah cemburu. Aku dak ka cemburu-cemburu lai doh. Lah kama lo painyo lai ko. Lagian kamu dak jo ka peduli jo perasaan aku doh. Indak, sayang. Ko aku apuih Instagram aku lai, ha. Manga lo kamu apuih, ko aku lo yang salah dek kamu. Aku dak nio dituduah maso-maso kamu doh lah. Dak dek kamu gitu doh. Aku dak buliah komen-komen urang. Tu aku apuih akun aku, tu aku bunuh diri, minum racun, mantakan badan ka pusat bak barem. Dak dek kamu gitu doh. Dak dek kamu gitu doh.